Puilano jotono lamsobu ani ketal status ke YouTube channel je borok kubui bukhabai hamjaknai borok ni bagui soita kokthai tubui phaika. Number 1 kubui hamjaknai borok tatal kok saya. Number 2 bukhabai hamjaknai borok nijini hamjakmano channa kogrok saya. Number 3 kubui bukharui hamjaknai borok nijini hamjakma borokno lasima singsarok khaya. Number 4 bukhabai hamjaknai borok nijini hamjakma borokno dukhu tai kosto bo naimeya. Number 5 je borok kubui bukhabai hamjaknai nijini hamjakma borok yakat thangphano bini bukhabo muitu ungnai. Number 6 kubui bukhabai hamjaknai borok o hamjakma borokni bagui bini uklogo eba bini buskango hamya kogrok saya. Hambai jotono ani video paithak jora naimani bagui tenoro video no sajak tongkhe like subscribe te share khai di.